Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou, Amen. Khrista tuang chuzaenghmei nangniw khou nai kandiu. Asei tuang gaychamv Nthanmei Mark rui hymei theilayna paloumei gaychamv. Mark kabamv 1 karian 29 khou rui 39. Kaniw synagogue khou tei rui tat patna Jisu rui James lev John ta nduangna nzut phutna Simon lev Andrew kai khou gut the. Khoutei Simon nowpui ravmanna zi bam khwan e. Kumna Jisu guang tangpui le mipui lam tei salou the. Jisu kadaeng khou guangna kabangc sinna kata zay thau the. Khoutei kamei ravman bammei tei kakhou rui tat kan the. Kumna kamei rui kaniw tuang siamruai sw the. Mi nungc tingzin neih kei pwkhou naumei nunc khatni ravsic gutmei nunc ta Jisu daeng khou laguang the. Kumna mi kaidai mei guay tei rui kaimun khou guang bam padik the. Khoutei kamei rui ravpuat kazat baih baihna nauna, naumei mpeyna ta tigaylou the, khatni ravsic mpeyna ta nthau galou the. Kamei rui ravsic nunc ta tei lat sa khang nuhlou mak ge, kalam thu kaniw kata thay e. Jisu lauthuan khwan zing tinggaanv pat mak khou rui thauna rimh rimhpui bam thangc tat patna huayney the. Khoutei Simon khatni kapamei nunc rui Jisu ta sui tat khwan the. Kaniw rui kata ariu pwkhou, Meic guayna nang ta phu bam the, twna kakhou sa the. Khoutei kamei rui kaniw khou sa the, Aniu baihbaihmei, kaigeimei kaidai guay khou ni tat kho, kumna ai rui khoutei ni cham dinclou khang the. Kalam thu, mi khang rui ai guang tuang de. Kumna kamei kaniw tuang synagogue guay khou cham dinclouna khatni ravsic alai galouna Galili ram kapwm khou talou the. Mi hei Poubauhmei Jisu Khrista tuang gaychamv kiu e. Khrista zanc khou nziandiangmei asei kaina guay thiu, asei tuang gaychamv khou Poubauhmei Jisu Khrista rui aniu khang thai duan kathumh nchamlou e. Samei kathu reymei khou Poubauhmei Jisu Khrista ruina Simon nowpui ravman bammei ta tigaylou kanmei ta aniu rui how e. Samei kathu Jisu Khrista ruina kamei tei ravman bam the twmei tei thay di pi zaeng khou rui kadaeng khou guangna kabaanc sinna zay thau the. Zay thauloumei tang tei ravmanmei tei kading khou rui gay dat the. Gay datmei tang tei kanei tw ruina siamruai sw thau the. Simon nowpui tw ruina siamruai sw the. Mei tw ruina dinmei hei aniu khang hei Ravguangc ruina aniu ta tigaylou e thei siamruai sw ni nai e. Pum gay zay gaymei hei siamruai sw khang e. Samei kiu thu, thowkumhmei kara karih sina, thau rey kumna rey kumna kaniw panty khou lung bammei azuh nai e. Tiki maansei gay tu thu pum gay zay gayna bam gay e. Pum gay zay gaymei hei sa thuanna khatni sa karuh kuna Ravguangc ta thuanc ku bam khang nai e. Samei kiu thu pum gay zay gaymei hei lanv daihmei khat re twna aniu ruina sa bammei latchap tei sw the. Kummei zaeng khou ruina Ravguangc khou rui pum gay zay gaymei phangmei akhatni healing phangmei kaguay hei aniu Ravguangc ta thuanc ku bam khou, thuanc ku e thei aniu khang ni pum gay tu the. Thuanc kumei la saling tu the. Meic lung khou healing naimei tuang azuh nai e. Heikumna Simon nowpui ta tigayloumei tang hei Poubauhmei Jisu Khrista daeng khou meic mpeyna mi tingzin tei guang kan e. Ravsic gutmei azuh ni leina leinu azuh kazat baih baih baihmei hei guay rui tei Jisu Khrista ruina tigaylou kan e. Kumna ravsic nunc ta sin lat kasin tisa pat kan mak ge. Mei tw ruina dinmei thu aniu khang hei, aniu maansei nunc nunc hei paapmei e. Maansei nunc nunc hei ngangloupui bam mak ge. Heikummei zaeng khou ruina aniu nsuan baengmei, swnuhmei kaipui ganv khou Ravguangc khou nganglou nai e. Ravguangc daeng khou tana tikuak tigaylou khang nai ni e twmei tei diloupui tuang e. Heikumna kathumhmei khou ruina Poubauhmei Jisu Khrista ruina lauthuan khwan zing kamei ruina zip thau zayna rimh rimhpui bam thangc hei tatna huayney kan the sa e. Huayneymei rav kalummei hei Kapu Ravguangc ta kalum tu e. Heikummei zaeng ruina aniu ta ni Jisu Khrista ruina kaganv kathuicna khou tak makna rav kalum bam khang aniu ta kabay e. Samei kathu aniu ta bi bam kathui Ravguangc tuang suaihiam khatni Ravguangc tuang pumtan rui tat ni nai e. Kumbi zaeng khou ruina aniu khang hei kaganv khat khou Ravguangc le aniu bam cham khat kham tiilou ni nai e. Alone with God. Kaganv khat khou lauthuan, kaganv gaymei khou, zip thau bi ganv khou, akhatni zip kei bi ganv khou, khatni taanv taanv zingmei ganv khou Ravguangc khang kaganv akhat akhat, give time for God twmei tei Jisu Khrista rui chamlou e. Zauc de khou Jisu Khrista rui thei duan kathumh chamloumei tei aniu pum gay zay gay thei Ravguangc ta thuanc bam khang khatni siamruai khang damclou tuang e. Kumna aniu sungnu namlian kei thei Ravguangc khou guang kandiu khang aniu suaimei ta thayna, akhatni aniu kaganv kathuicna khou Ravguangc ta kalumna khatni huayneyna bam ni nai e twmei ta chamlou e. Kinglou bammei kaguay khou Ravguangc tuang suaihiam padikna tiiloumei sw diu. Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. Amen.